Ассаламу алейкум, джашла. Бюгюнлюкде Малкъаргъа келгенбиз къонакъгъа. Аллах къонакъдан айырмасын барыбызны да. Бир кёп, кёп хапар эшитейик да. О, ма алайда Эркин ёзенни Мурадин да, нёгерлери да ашагъанла. Ары сатханла, бери неме этгенле. Къайдам, былай бир тёрт-беш юйчюкню оноуун эте турабыз деп тура эдим да. Былайда, ма бизде Нарсанада Аликоновканы, наверное, аллай бир немесиди. Сыфаты ма эсиме ол тюшюп къалады. Мен, Аллах бирди, Сан-Марино эсиме тюшдю. Ма быллай бир Ватикан, ма быллай бир джерчикдеди. Сёз ючюн, территориясыны уллулугъу. Бюгюнлюкде ма муну Малкъаргъа, бизни миллетге алып бери, бизге мекенла этип, къайдам, суу тартдыра турасыз, ма былайда эте турасыз. Аллах къарыу берсин, кюч берсин. Аллах айтса, биз да былай бир ма алай келип, къыйырдан Мамматха да келликбиз керек болса. Любой зат джаны бла поддержать этерикбиз, сёз бла этерикбиз. Къайдам, мадарыбызгъа келгенине кёре, бек къууандыкъ, Аллах бирди. 500-ден кёбюрек. 540 дебми деген элле, юйюр бар, не? Ватиканны территориясы быллай бир бармы, билмейме точно. Машалла сизге, Аллах бирди. Главное не количество, а качество дегендей. Ассаламу алейкум. Малкъаргъа сизле Къарачайдан. Уллу эшитип тура эдик Эркин ёзенни юсюнден. Энди ма былай келдик да. Иги да эшитдик, аман да эшитдик. Сора кесибиз бир билейик деп келгенбиз, ма бери бир къарайыкъ деп. Джашлагъа да тюбеп, мында Мурадинге да тюбеп, толу хапарны бир билейик деп. Энди ма былайда Мурадин ишни этип, джашла да, Хасан да, Алим да, Кимлент да, Магомет да, Адил да, мен да барын да айтмадым. Музафар, Шарау, бары да ма былайда биригип, ма муну этген этгенле. Сора анга да бир сёз табалла. Не зат тапханларын билмейме ма былайда. Вместо того, чтоб келип болушур орнуна, бир-бирине кир да тёкген этелле. Ну, биз келип къарадыкъ ма былайда, кёрдюк, сёлешдик, ангыладыкъ. Къарачайда биз алгъын айтып тура эдик, ма былайда быллай эл этиледи деп. Биринчи анга, Мурадинге аман тёкгенле, анда да эшитген элле. Сора сёлешип да биргелекге биз хапарын айтып, анда да ангылатханбыз кёбюсюне. Терс айтханларын ма былайда Мурадинге ангылатханбыз. Мындан ары андан да бек ангылатханбыз. Сора айтырым ма былайда, ма былай. Ким не согласный эсе, ма былайда Мурат да айтды, мен да айтдым. Проблема джокъду, ма Мурат да, мен да тюбешебиз ма былайда. Мурадин да, джашла да, тёгерегинде тюбешебиз ма былайда. Только причинни айтмасынла. Алай, былай деп, керти причин болмасын ма былайда. Эр кишича тюбейбиз и обсуждать этебиз ма былайда. Тюйюшген зат демейме мен, но обсудим конкретно, всё расставим по полочкам. Поэтому ма былайда очередной швейцарский селение ишлеп. Аллах саулукъ берсин ма быланы этген, ма бу элни этген кишилеге. Аллах нёгери болсун. Ма мындан ары да, ма Мурат айтханлай, ма былайда миллет джашап, биз да тойгъа келип, сабийле да былайда тууп, уллу эл, и главное, пример болсун болгъан Малкъаргъа ма былайчыгъы, ма мындан башлайбыз. Къарачайгъа да. Энди ма былай келе келдик. Эркин ёзеннге да къарадыкъ. спортзалында къарадыкъ. Мен айтырым, миллетни жаш тёлюсю жигит болмаса, миллет къул болады. Сора жигит этген физический упражнение, единоборство. Характерин да, ётюн да салгъан, акъылын да ишлетген, физический да залим этген, ол ма бу занятие. Единоборство. Аны айтханым, быллай затны кёрсем, мен жаш болур эдим, ол жаш заманым эсиме тюшеди да. Энди кёп зат айтыргъа боллукъ, ма муну айтама, ол Андалим, Мурадин, барыгъыз да. Кимни не къыйыны кирген эсе, жашла, бу къучукъда бир къыйыны кирген ма бу затха да, бу ёмюрлеге къаллыкъ зат. Ёмюр, Аллах айтса, чемпионла чыгъып кетди. Ма былайдан ала, ма муну юсюнден къаллай бир зат чыгъар. Аллах айтса, биз анга шагъат болурбуз. Ма, не айтайым? Спортзалла ишлетсинле Къарачайда, Малкъарда. Межгитле ишлейбиз, Аллахха шукур, Аллахны игилиги бла. Миллетибиз ма алай спортзалланы да ишлеп, ол жанына да бурулсун. Межгит бла спортзалды миллетни спасать этерик. Ма муну да Аллахны аты бла, неме да, ма алайынга бир да жарашыкъды, къара. Ма бу да саугъа бизден. Алан бирлик бла алан халкъдан сеннге ма бу да саугъа. Аллах разы болсун. Так, ма муну тагъарса, Аллах айтса. Энтда эм юсюнден бери келтир, Русланович. Ма бу, жашла, барыгъызгъа да айтама. Ма бу къууутду. Къарачай-малкъар къууут. Мурадин, сен кючюнг андан да кёп болур ючюн, ма бу сеннге персональный, эм уллу къууут сеннгеди ма бу. Мен былай жарым поэтча, къууут аша, кёп жаша. Так, ма бу да бир тюрлю къуутубуз. Жашла. Аллах разы болсун. Бу сеннгеди. Бек сау болугъуз. Сен да кёп жаша, къууут аша. Бек сау болугъуз. Адил, сеннге да бир тюрлюсю. Каждому по сотке. Сау бол, сен да, неменг, ишингден къууанып. Так, къайдады, Магомед? Мухаммад, былай бир кел. Сеннге да персональный, уже Байчора тамгъасы бла береме. Къууутну, жашла, немеси неди? Вот, ол рифма. Къуут ашайса, кёп жашайса. Кёп жаша дегенни, неме, смысл, магъанасын ангылатып берсем. Бек сау бол. Так, къайдасынг да, киши. Хасан, Хасан, о, Хасан. Хасаннга, Хасаннга столунг этди бир. Хасаннга эки. Хасаннга из-за того, что Москвада да жашайды, мында да жашайды. Бу Москвада. Так, къууандырдыгъыз, жашла. Аллахдан къууаныгъыз. Как прекрасен рассвет этим утром, когда в солнечной ласке тепло согревает меня перламутром, и прошу я тогда об точно, и цвести будет мой Карачай. Я не знаю, что будет, но верю беспечно в свой прекрасный таинственный край. Ведь Балкария будет сверкать бесконечно, и цвести будет мой Карачай. Я не знаю, что будет, но верю беспечно в свой прекрасный таинственный край. Ведь Балкария будет сверкать бесконечно, и цвести будет мой Карачай. Ортабызда энди самый главный сатышла болмасынла Къарачай бла Малкъарны ортасында. Амин, Аллах. Мындан арысында кесибизни аланла болгъанларыбызны билиб, бир миллет болгъаныбызны билиб, ызыбыздан ёсюб келген жаш тёлюге ангылатыб. Былайыкъ, жашла. Къарачайдан ёрлен келген, биз да муну былайыкъ. Жашла, сау болугъуз. Байракъ хапар чыгъыб, байракъны жумушу чыгъыб тебиреди. Бюгюнлюкде ма былайда кёресиз энди, жангыдан жангы жашла, ма бюгюн мен биринчи кёрген жашла да бар. Таныша, жайыла, кёбее барабыз, кючлени барабыз. Бир-бирибизге бир республикадан бир республикагъа демей, бир миллет бир элден бир элге баргъан болуб, аллайгъа кёчсюн ма бюгюн эте тургъан ишибиз. Этиб тургъан бир адам толдурурча, кесим бир кёрсем, сюерикме. Биз кёралмасакъ да, жаш тёлюбюзню бир болурча Аллах берсин. Малкъарны жанына айыб жокъ, талай къатха аз болуб тургъанла, ещё Аллахха шукурла, къарышыб туралла, сдаваться этмейле. Ну, анда Малкъар, биз мында Къарачай, биз таулу миллетбиз, алан миллетбиз. Аллах тюзетсин барыбызны да, бир оноугъа сююннген, бир байракъгъа къарагъан миллет этсин. Аллах кюч-къарыу берсин, ол терсине айланнганланы Аллах тюзетдириб тюзетсин. Аллах болушсун барыгъызгъа да, тынчлагъанларыгъызгъа. Биз да кёрдюк, Аллах айтса, билек болуб, бир миллетибиз, бир жумушубуз. Алай болсун. Къуру да ма быллай къууанч столлада олтура турурча Аллах берсин. Игисин Аллах берсин. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Мурадин, бек сау бол, саулай барына да былай, неме да, кюч-къарыу да бериб, былай алларында сюелиб тургъанынга сени.